Mercredi soir, à Paris, était organisée une soirée en l'honneur de Roland Pérez. L'avocat et chroniqueur célébrait la sortie de son nouveau livre Ré, pour l'occasion, du beau monde avait été convié. À commencer par le couple formé par Sophie Davant et William Lemergy. Après le succès de son roman Ma mère, Dieu et Sylvie Vartan, Roland Pérez fait son retour dans les librairies avec Ma mère, Dieu et Litsi, édition Les Escales. L'avocat et chroniqueur juridique d'Europe 1 depuis plus de 20 ans y raconte sa grande et incroyable histoire d'amour vécue avec sa femme et mère de ses enfants. La femme de sa vie qu'il a aimée profondément jusqu'à sa mort, survenue il y a 17 ans déjà. Litsi est malheureusement décédée d'un mélanome foudroyant. À 44 ans, Roland Pérez s'était alors retrouvé veuf, avec trois jeunes enfants à sa charge. À l'occasion de la sortie de ce roman poignant, l'écrivain a organisé une soirée au Bouddha Bar de Paris, à laquelle étaient invitées plusieurs personnalités. En effet, comme en témoignent les photos de notre diaporama, ce sont surtout plusieurs noms de la télévision qui ont fait le déplacement pour fêter Roland Pérez, dont Caroline Iturbide, venue avec sa fille Ambre, 11 ans, née de son premier mariage avec Boris Ergot, mais aussi Nathalie Lévy, Sophie Favier, Daniela Lombroso, Laurie Chollois accompagnée de son mari Greg Lévy, Bernard Montiel ou encore Brigitte Millau. La star Sylvie Vartan était également présente, elle qui est devenue très proche de Roland Pérez, son avocat et confident. Sophie Davant et William Lemergy, toujours aussi inséparables en outre, ce sont Sophie Davant et William Lemergy qui ont fait une apparition remarquée pendant la soirée. Et pour cause, le couple qui se veut des plus discrets s'est dévoilé souriant en prenant la pose aux côtés de leurs différents amis et de l'homme à l'honneur, Roland Pérez. Mais comme toujours, il ne fallait en revanche pas s'attendre à les voir échanger des gestes tendres ou autres témoignages d'amour en images. Rappelons que Sophie Davant et William Lemergy ont tout de même officialisé leur idylle il y a plus d'un an. Auparavant, l'ancienne figure d'affaires conclue partie sur Europe 1 a été mariée au journaliste et animateur Pierre Sled, avec qui elle a eu ses deux enfants Nicolas, 30 ans, et Valentine, bientôt 28 ans. Ils se sont séparés en 2012. Plus de 10 ans plus tard, Sophie Davant a donc retrouvé l'amour dans les bras de son ami de toujours, William Lemergy. Just me.